Nyabisâ kaulâ nyabisâ. Nyabisâ ka towan roma, Lè'. Èghibâ'â dhi-budhina, èkejjhungana, èkowadhina. Suhadiyâ. Èkejjhungana, èkowadhina. Sala lopot è sanjhângnga pin-pènan. Dhâri bânnya' sampèyan undangan èpon. Ca-kancana padâ dâteng, padâ dâteng. Saporèpon ka'dinto penutup terakhir ka'dinto tuan rumah, tarètan Mat I, asareng Mbak Eet, bhâdhi ètèmang è attas pelaminan Agung Margapura Semar Misem. Rowa matè ayana Fika. Mamana Fika tantona Een. Niyaddhâ pon padâ tekka bisan nadhâr ta' nyarèya orèng laèn. Matè. Matè ayana Fika. Saarèpon nyata moya Een. Nèko Een. Matè ponèka jhungè dhidhi'. Napè polè enno ayana Yati, aar mamana Yati. Sè majârâna wa' rokon karya. Tarètan andi labân ellin jhughân majâri rokon karya. Rowa matè ayana Fika, Lè'. Wa'-duwâ'ân padâ negghu' pèssè nyo'on èdhi bulâ molèya. Dhâggi'ân ghi' abâliyâ polè rèng moljâ'â. On-èndhi kaulâ palèmana mati. Kong-langkong dâ' monan sè seppo Pa' Mati. Pa' Een kaulâ palèmana. Tosin. Jhughân amèt madhâdhâ'è mamana bi kabân pèsan naka. Karè samalem dhika parlona mati ko. Ter tadâ' monan rintangan sampè' marè rokon karya. Malem rokon karya. Kaatoha dâ' kama'ap kalabân aghi sè bâdâ è dâpor labân enna'. Sakalangkong attas paladhinèpon, Ruskandi bân Nawa Malè, bân Nawa Rowa dhidhi'. Satarètan labân Mat Ii. Anèka ponapa rè' korbhiyâna polè, Ratè? Iyâ, Lè', ta' sakèng polana èkennèng koca' katowa, Mat Ii, ta' iyâ? Berri' korbhiyân polè, Didik Ayana Lesti. Rowa alwi, majaranana jâgâ tatello' labân èsson. Wa' mamana Lesti majâr kowat bân ajâgâna coma-coma. Napè polè Rahmani majârâna Sri Budoyo, Ka' Sae. Arwah Fauzi Erna, majârâna tandhâ salusin bânnya'na. Pas saarèna rè matamoy. Jhughân ènè rowa mamana Imam ampon ngèrèm. Kaator dâ' kaca-kanca Laskar Madhurâ. La-bhâlâ, tan-tarètan, Mat Ii sapora'aghi kasala'anèpon. Kèng dâri malarat, dâri mellassa, sakèng terro dâ'-padâ'â. Rowa kacong ayan-ayana jhâ' tokaran kacong. Iyâ, oke, coba nadi, dikit dia. La beneran. Tarètanna anèka didik padâ dinto mati. Sakalangkong dhika abhânto tarètanna ayan-ayana. Majâgâ parlo nèko, parlo nèko. Kacong. Èstona ca'na rèng aponakan, wa' apangantan aberri' kowadhâ bân ajâgâna. Napè polè dâ' kaka' Lancong ayana Hendrane. Ca'na Mat Isapo Rana. Sapora kakorangan aku. Dek katosen le bapakna Elit. Akrab keluarga sè dhâri Temporana Raja Sombhângan Agung. Raja Sombhângan. Saka'dinto hadirin sè padâ molja, sebbhâ takdim tarètan Mati kalabân EM dâ' ka sadhâjâ ca-kanca, sadhâjâ lingkungan, sadhâjâ di'-majâdi' tan-tarètan, sapora'aghi dhâri sadhâjâ segi ponapa bisaos tarètan Mati ka'dinto kasala'an èsandhânga. Ta' langkong dhâggi' malem ghi' ka'dinto palerressaghi tamoy bhâdhân kaulâ otabâ bhisan bhâdhân kaulâ è acara Rukun Karya. Akhèrèpon, selamat sore, selamat tinggal, selamat berpisah. Sampai jumpa nanti malam di acara Ketoprak Rukun Karya.